Miya horni damsini tamani jorao Khowai Lathakolok kamio Sukuram Debbarma bai Shambhuram Debbarma takhuknwi nukhung khungsa walailaimano twi Tipra Mothani borokrok lama kasuwi bwtharna naio hwnwi social media o awai khlaijakmano kubuiya hwnwi sakha bulainairok. Tei sabo tamo party kha, kubui tamo luku bwskango srai srai khlaikha, sabo tatal kok awai khlaikha, mungbo khurchakha, haikhe khnainaidi hani lukurok sabo abo hai samung sitra tangkha. Purbo Singisora ADC village ni Mokesh hinwi bumung tongo. Miya o chini takhuknwini bepar twiwi hwnwi o jaga o chwng kuno rajniti ni matter ya. Aro chini viral khaimani chini Tipra Mothano chini hamya silchawi viral khaimani mobile o. Obo jotono sara Tripura ni borok nukjak. Abo kintu kuno rajniti ya su. Abo ang chwng personally chwng takhuknwini bepar. Aro o kuno rajniti ni kwrwi. Tini apte khe game thwngna nai tongo. Oi Mokesh Chandra song. Abo kuno Tipra Motha ba nini INPT ba nini bibinno nini da aptrok hinwi kwrwi chwng. Chwng takhuknwini bepar abo miya borok phaikha chuwak nungnani hinwi ayang o duniani chuwak nungwi yakanwi phaikha, phai yakanwi dogano phai yakanwi bibinno ebe jemon naki abo tei basa priyog khaimalo chap maya phaikha khe ah jaga kuno borok bai bo walaina naikha abo nailiya bui amtwi rokno nogo phaikha khe ang nogo personally attack khaina naio. Hingkhe abo ani bihik bwsano olo khai chirik laikha khe phaikha khe lama phaikha khe ang bo nije phaikha phaimani bisingtwi bo ani takhuk Subram Debbarma ang bai kaisa kok kata kati wnglai kisu bo daga chopa wnglaikha chwng takhukni bepar aro kebo wngya hingkhe bo kwlai borok kisa suk dukhu mankha na amtwi rok abo ang saimaya. Hingkhe aboni bisingtwi aro game thwngna naio. Tini ah jaga o mobile nugo. Ah para ni borok joto saimano o jaga o kuno rajniti ni matter ya chwng. Aswkno belai no hambai ang media rokno bo. Hingkhe ang nije tabuk taisa ma sao tangwi hingkha khai. Agi naidi election ni moment o election lai thangkha kintu birat doroni jori abo bo busuk kaibo tam khaikha abo chini abo joto chini gram basi jotono saimano bini je tomung chamung jemon naki borokno emon khe osadin khaikha abo tei borokno borok hin sungliya takhukno takhuk hin sungya gram bo kuno mane bo abo kuno tong kwchang tongnani bagwi nailiya. Hingkhe tabuk bo haino hai tini Tipra Motha bai tini o jaga IPFT rok kuno songkoso kwrwi. Kintu emon naki emon khaikha rajniti no twi bo kintu o jaga kuno Tipra Motha rok tini aswk jora twi kuno kemno oro bo yak tisanani bagwi kwrwi, kemno yasi kokma bo kwrwi. Kintu Tipra Mothani bagwi borok je viral khaimani abo michabadi abo ekdom khuktwi musu aptwi rokno ang ekdom abono kha posondo wngjakya. Abo Maharajani netrite jotono chwng kaham tongnani bagwi jotono no phaio. Elaka o jotono phaibaidi tongdi, tong kwchang tongdi, cha kwchang chalai yakhwnwi santi sompriti tongnani bagwi chwng jotono sahajak. Kutta chwng aptwi khaiya. Chwng kuno rajniti o kwrwi, chwng involve wngya rajniti o, chwng rajniti ni bit buya, chwng vote odhikari o chwng gonotontro aino vote rikha, bas wngkha. Aswk no chini. Kok kwcharna muchungo, tangwi hingkha khai o jaga tini gramyo hisabe oro o ala alochona khaina hinwi jotto guardian oro jaga jotono phaijak. Othocho phaiwi ya khwnwi tini o jaga o teisa borokni IPFT ni Mokesh Chandra, mane Mokesh, tabuk vice chairman chini Da Arun, borok phaiwi ya khwnwi bwdwi khai bongno auto o kwsari twlang thaka, tabuk bo kwrwi, emne khe phungo khe to kok salai tongmani, grami hisabe, para hisabe kok salainani hinmani obo kwrwi, a je miya o je gothona khainai nainai, kwrwi, borok bo twlang tongwi kha saimaya, hai phano oro tini suk jora twi tak suk jora twi kwrwi kho. Ala alochona khaina hinwi joto nasingjak chwng, tak bo phaiya kho. Nuichal ta. Kaham kok. Borok miya o takhukni wala laikha bo. Ai chwng saimaya. Ai borok tini phungo chwngno nuhunka. Nuhunkai phaidi chwng to mohai mohai obosta. Chwngno salai rwdi. Dai chwng para protibesi hisabwi, okra rok hisabwi chwng phaikha. Borok takhukni wala laikha. Tangwi wala laikha, swnglaimani chwng sao, borok sao bo chuwak nung phai ba bobai bobai o rajniti kok rokno tisawi hinkha, bwtani nogo thangwi nok rok swbaina naikha, ei se hamla rok khaina naikhe bwta bai kisu dos ka dos wnglaikha. Wnglaimani pore Abo bongni bepar, bwta bohimni bepar. Hingke ang abono sao, sana naio tei thisa kok. Jara o bwta bohim walai thani rajniti o jahate jorito khaiyai. Elaka basi chwng jotono tongnai, ekkhane tongnai rajnoitik to chiro jibon thangya. Ebong chwng khai para protibesi elaka basi chwng ekkhane tongna nango. Oborokno jahate rajnoitik o khichimyai. Nijera hini aboni hini phaiwi phaiya deng, phaikha deng khe ang khub kaham. Bongno ang takbo ekdom kaham hini mone khaio, phaitung, obo hai rajniti ta thwngtung. Obo ani kok khai. Je miya o ghotona ghoti thamani, a jaga o chwng nukjakha chini parani agini tongnai chairman Mukesh Chandra, bo Facebook rogo kwbangma jaga post khaikha, chwng aro nukjakha, aro bo post khaimani je Tipra Mothani bororok lama kasui bwthana naimani hinwi bo post khaio. Omo hairok samani belai kheno chaya. Chini Tipra Motha rok taksuk ponto chini para amchai rogo chwng jotono tong kwchang, cha kwchang, pal baksa khai tonglai tongo. Omo hai kebengmung je kok silchamung borok rimani, omo belai kheno chaya kwlaio. Aboni bagwi ang bongno koijao, jate phainai bwskangni salogo omo hai teibo kunu kok silchamung rok ta sathuk. Omo hai saya hwnkhe belai kheno kaham wngnai. Hambai aswkno.